Ha'u avizu. Pena ho polísia ka uza tátika asaltu tama ba lima. Saan tuirmai. Komanda ekipa orienta hodi tama ba iha uma laran. Tama kontaktu fízika ho suspeitu. Suspeitu la koopera. Neutraliza suspeitu. Neutraliza risku ba suspeitu nia kota, i protesaun ba polísia. Revista ba suspeitu nia isin-lolon. Objetu ne'ebé Lipat nian. Sama di barai deh. Konta suspeitu ba iha komandu munisípiu ka eskuadra hodi kumpre prosesu investigasaun. Entrada edifísiu, kaptura suspeitu, segura evidénsia no kontinua transporta suspeitu ba iha komandu eskuadra, komandu munisípiu, hodi kumpre prosesu investigasaun. Tuirmai. Asiste senáriu tuirmai. Segundu ekipa husi Batallaun Manutensaun Orden Públika. Iha kontinuasaun ba atrasaun. Kontinuasaun atrasaun ida-ne'e. Membru seguransa pesoál sira halo medida seguransa ba alta entidade ka ba VIP husi estranjeiru ne'ebé mai vizita Timor-Leste, husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, lori ba iha nia hela-fatin, Hotel Dili Hakmata. Hanesan ita haree, grupu avansadu husi CSP desloka ba iha hela-fatin VIP nian iha Hotel Dili Hakmata. Objetivu hodi halo observasaun situasaun iha hotel laran. Membru sira-ne'e maka mai husi grupu avansadu. Sira-nia misaun, observasaun situasaun. Depois, halo konfirmasaun kona-ba situasaun iha fatin ne'ebé VIP atu desloka ba. Karik konfirma katak situasaun la'o kontroladu, sira sei kontaktu ba iha eskoltu, ba iha ekipa eskoltu. Depois hetan konfirmasaun katak situasaun iha área Hotel Dili Hakmata la'o kontroladu, ekipa grupu avansadu pasa informasaun ba ekipa eskoltu. Depois simu informasaun husi grupu avansadu, ekipa eskoltu halo eskoltu ba VIP husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, lori ba iha Hotel Dili Hakmata. Mai ita akompaña. Ekipa CSP sira halo eskoltu ba iha entidade. ka VIP. Ba nia seguransa pesoál nu'udar sub-unidade ida. Ho nia misaun prinsipál maka atu garante seguransa ba entidade nasionál no estranjeiru sira ne'ebé hetan vizita mai Timor-Leste. Oh, iha área hotel Dili Hakmatek. Ekipa CSP dezembarke husi viatura. Informasaun. Pistola, pistola. Pistola, subar pistola. Cinco elementos. Sai hela, sai hela, sai hela. Kontinua eskolta viatura. Subar pistola. Atu informa, atu fó informasaun de'it katak ba konvidadus tomak katak ekipa CSP ne'ebé agora daudaun eskolta hela VIP internasionál ne'e ekipa ida ke forte. Tanba la iha manda. Mesak feto de'it. Liu tiha oras balu de'it, depois VIP to'o iha hela fatin. Iha grupu organizadu ne'ebé motivadu Grupu motivadu provokasaun no estraga pasifikasi públiku. Hodi kria no difikulta ba sirkulasaun transporte. Iha senáriu ida-ne'e, membru CSP ne'ebé halo seguransa ba VIP fó informasaun ba komandu web atu fó apoiu ho rapidamente ba iha área hotel Dili Hakmatek. Tanba iha ema barak bali komandu halo demonstrasaun no hahú halo asaun violentu, estraga fasilidade públiku besik área hotel Dili Hakmatek. Orden komandante web. Entaun, ida husi Bemo. Apoiu rapidamente ba iha área hotel Dili Hakmatek. Ho misaun hodi mantein no restabelese iha fali orden públika iha área hotel Dili Hakmatek. Prosedimentu atuasaun Bemo. Misaun forsa manutensaun orden públika. Elementu ne'ebé mak integra ba iha forsa Bemo tenke selesiona tuir karakterístika aas no tuirmai. Kalma no pasiénsia, lealdade aas, kapasidade asume responsabilidade, intelijénsia no iha kapasidade hodi halo komunikasaun, imparsialidade no apartidarizmu, aprumu no iha kondisaun fízika. Tuirmai tasis, formasaun koluna, komandu, komandante pelotão ordena, pelotão ordena. Adversáriu kontinua rezisténsia. Dekretu-Lei númeru 43, 2011, dia 21 de setembro. Rejime jurídiku kona-ba uza forsa nian. Artigu 10. Uza forsa atu restaura orden. Bainhira iha nesesidade absoluta atu hapara ka dezolve inimigu, uza forsa sei sujeita ba prinsípiu regra jerál direitu nian. Tanba ne'e, forsa manutensaun orden públiku halo aprosimasaun ba manifestante sira. Liuhusi komandante pelotão halo negosiasaun ho líder másimu husi ADB, ho objetivu atu hetan solusaun. Solusaun. La iha ida mak manán situasaun ida-ne'e. Fahe malu, no ida. Ita akompaña. Negosiasaun komandante pelotão ho líder másimu husi adversáriu. Negosiasaun la iha rezultadu, adversáriu nakfila sai multidaun violentu. Avizu ba adversáriu sira. Portantu, nafatin boa. Adversáriu sira nafatin rezisténsia. Hasoru presiza forsa fízika. Oi, ne'e polísia, kata mana baku, oi. Últimu rekursu, última atuasaun, forsa. Ekipa Eskoltu. Evakuar VIP. Formasaun kompleksa. K5 elementu. Lori VIP ba iha viatura. Objetivu transporta VIP ba fatin seguru. Bainhira membru CSP evakua VIP, iha indivíduu suspeitu balu halo atake ba VIP. Membru CSP husi grupu avansadu halo kontrolu ba CSP. No ekipas eskoltu CSP kontinua eskoltu CSP, lori ba iha viatura, hodi transporta VIP ba iha fatin ne'ebé mak seguru liu. Ne'e mak ita-nia membru sira husi Korpu Kompañia Seguransa Pesoál. Tuirmai. Formasaun manutensaun orden públiku. Formasaun manutensaun orden públiku, ami konvida Exelénsia. Membrus Formasaun Manutensaun Orden Públiku hetan formasaun husi Guarda Nasionál Republikanu, husi SPU Malaysia, no husi PNTP Austrália. Formasaun hetan formasaun husi Guarda Nasionál Republikana Portugal. Situasaun tuirmai. Seksaun Servisu Informasaun Polísia nian hato'o informasaun katak durante hala'o dispersaun ba manifestante sira, iha grupu organizadu ida ho arma fogu refere hela pesoál na'in-rua iha edifísiu ida besik Hotel Dili Hakmate. Bazeia ba orden husi Sua Exelénsia Komandante Jerál PNTL, maka Komandante UEM hato'o orden ba iha Komandante KOE hodi halo intervensaun, asegura no liberta pesoál na'in-rua ne'ebé grupu organizadu refere iha edifísiu. No antes KOE atu hala'o misaun liberta pesoál na'in-rua mak refere, mosu tan situasaun ida seluk. Deteta viatura ne'ebé mak suspeitu uza no informa ba Komandu UEM kona-ba fatin no diresaun husi viatura refere. Paham, biasa deh, tadi. Kona-ba fatin suspeitu no viatura suspeitu nian, no halo kedas intervensaun. Kompañia Operasaun Espesiál. Unidade Operasaun Espesiál lidera ba responsavel hodi evakua no hamoos instalasaun ne'ebé okupadu husi grupu sira ne'ebé perigozu. Oke, viaturas rua hanesan viaturas ne'ebé mak blokeiu ba suspeitu ne'ebé. Viaturas kontinua monta seguransa, orienta no fatin ba suspeitu. Oke, suspeitu iha viatura. Sei hasai. Kontinua halo pasa revista. Atu informa de'it situasaun ida-ne'e aborda iha dalan públiku. Antisipa asidente ne'ebé Situasaun tuirmai. Membru KOE ne'ebé hala'o patrullamentu iha área remotas kontinua buka no duni tuir kedas indivíduu armadu ne'ebé halai sees husi kapitál Dili ba iha ai-laran. Bazeia ba iha informasaun balu, ou informasaun husi fontes balu, identifika pozisaun grupu indivíduu armadu no KOE halo kedas intervensaun hasoru indivíduu armadu. Membru KOE halo movimentu. Téknika ne'ebé sira uza patrullamentu iha área remota. Tanba situasaun katak suspeitu halai sai husi kapitál Dili ba iha ai-laran. Hanesan ita haree iha oin, membru KOE ne'ebé hala'o patrullamentu iha área remota. Postu ekipa rua. Ida-ne'e mak ita-nia patrullamentu ne'ebé mak iha área izolada, tuir informasaun ligadu ba suspeitu ne'ebé mak halai ba iha ai-laran. Entaun, ho téknika ida-ne'e mak sira bele halo emboscada, lori hein, karik iha situasaun balu, suspeitu bele ultrapasajen liuhusi sira-nia emboscada ida-ne'e. Membru KOE ne'ebé patrullamentu iha área remotas halo emboscada planeada hasoru indivíduu armadu ne'ebé ohin halai sees husi kapitál Dili ba iha ai-laran. Membru KOE identifikadu katak halo emboscada ba. Para ami monta lalais be bomba. Iha biban ida-ne'e mak atu informa de'it téknika ne'ebé mak ami uza iha pasadu 2005, konsege halo kapturasaun ba infiltrasaun milísia iha Bobonaro, subdistritu Cailaco. Ho evidénsia ne'ebé mak ami kaptura i granada rua iha pasta laran, no na'an bibi, loron tolu liu, rua iha pasta laran. Agora suspeitu sira komesa ultrapasajen liu iha dalan, sira baibain halo tranzasaun ilegál sira-ne'e, sira garantia katak dalan ne'ebé sira liu ne'e, la iha ema ne'ebé mak atura sira. Prosedimentu ne'ebé mak KOE sira uza. Suspeitu ne'ebé mak hetan tiru tanba nia iha arma kompletu, i foti arma atu kontra ita-nia forsa. Solusaun ne'e mak hetan tiru. Iha situasaun emboscada ida-ne'e mak tempu naruk, inisia husi 3 horas madrugada até 6 horas da manhã, movimentu. Sira de vez em quando, iha tempu-tempu ne'ebé maka atu bá madrugada. Sei halo pasa revista ba suspeitu, tanba identifika nia ho armas. Ita halo ba sei bele iha situasaun balu, ameasa ba ita-nia vida. Sei iha tiru. Munisaun ne'ebé mak uza forsa letál. Tanba suspeitu uza arma fogu kontra membrus COE. Iha 2021, 22, mós apoiu fronteira, konsege ita kaptura ilegál ne'ebé mak movimentu, ita uza meius ou téknika, tátika sira-ne'e. Entaun, ilegál sira. Pasta ne'e halo harii tiha lai. Sini, harii tiha pasta lai. Pasta harii tiha. Sini. Nando. Nando, harii pasta, harii pasta. Pasta ne'e. Amri ke? Mai, membru CORVE, COE, hala'o konsolidasaun. Kaptura suspeitu, asegura evidénsia. Transporta suspeitu no ekipamentu no evidénsia. Lori ba iha munisípiu Dili, hodi tuir prosesu investigasaun. Situasaun tuirmai. Iha senáriu ida-ne'e. Pesoa ne'ebé mak reféin hela iha edifísiu. Membru husi COE. Liuhusi esforsu Pelotão Antiterrorismo kumpre sira-nia misaun. Halo asaltu ho tátika ba edifísiu ka fatin reféin. Ami konvida mós Sua Exelénsia alta entidade katak ita-nia membru COE sira sei tun husi tore, uza tali ne'ebé maka agora sira monta. Oke, ligadu ba situasaun ne'ebé mak ita hatene katak ita-nia VIP balu, iha grupu armadu halo, hela iha uma, tuirmai ita sei asiste hamutuk. Ita-nia forsa sira desloka ho elikópteru ne'ebé mak atu apoiu sira ba, ba atu asaltu suspeitu iha terrenu. Ho informasaun ida-ne'e, ami sei koloka uluk ami-nia ema sniper, hanesan mós fiskalizadór, ba terrenu hodi monitor direta ba iha suspeitu nia movimentu. Tuirmai ita sei asiste, ami sei husik ami-nia ekipa fiskalizadór, hanesan ekipa atiradór ida. Sniper ba uluk iha terrenu, hodi observa movimentu suspeitu nian. Ita inisia ho ekipa sniper. Komesa. Tuirmai ita-nia pelotão antiterror koloka nia membru sniper. Desloka ba iha fatin terrenu, hodi observa movimentu suspeitu nian. Iha pelotão antiterror servisu tenke ser ekipa, entaun sei iha ida tan. Sira na'in-rua tenke ser trabalha ekipa, oinsá observa movimentu suspeitu nian, relata kada oras atividade saida nian mak suspeitu sira halo, wainhira sira detein hela ita-nia VIP iha terrenu. Informasaun, imajina katak situasaun ne'ebé mak agora sira uza aviaun. Ami informa ba sua entidade katak iha unidade espesiál iha ona rekursu, iha ona rekursu para atu utiliza elikópteru. Espera katak iha futuru, Tuirmai ita-nia ekipa sniper segundu, desloka ba iha terrenu tuir nia maluk ne'ebé mak ohin desloka uluk. Karik ba futuru Timor-Leste iha andár naruk, primeiru sira, primeiru ita utiliza ba ita-nia ekipa sniper, fiskalizadór sira, liuhusi meius ne'ebé mak ami hatudu. I agora daudaun sira rua tenke ser ba buka fatin ne'ebé mak altu, hodi observa direta movimentu suspeitu nian iha uma ne'ebé mak sira sandra hela ita-nia VIP sira. Hi guys. Entaun, antiterrorizmu. Koloka membru, koloka sniper iha fatin altu. Objetivu atu halo observasaun ba movimentu suspeitu armadu. Oke, situasaun kolokadu, tuirmai ita sei haree ita-nia forsa ne'ebé mak tun hosi ita-nia helikópteru. Ho téknika lima mak sei aprezenta iha helikópteru leten tun iha terrenu. Primeiru ita sei koloka téknika tun ho ulun. Nia objetivu iha andár karik ita tun direta, neineik bele observa janela, odamatan ne'ebé mak suspeitu sira konsentra iha laran. Tuirmai ita asiste hamutuk téknika tun ho ulun. Téknika ulun tun. Atu informa de'it, primeiru na'in-rua tun ne'e hanesan korda rápida ne'ebé mak tun hosi aviaun. Tuirmai ho ulun, observa direta. Oke, ulun hotu, téknika tuirmai haksoit. Karik suspeitu konsentra janela karik, haksoit direta tama kedas ba iha suspeitu nia fatin iha laran. Tuirmai ita sei asiste téknika ne'ebé mak tun hortik sniper, speeder. Direta tun loke liman, hateke ba iha terrenu, hodi observa direta ba suspeitu sira. Últimu, ita tun ho téknika halai, hodi dezvia hosi suspeitu ne'ebé mak konsentra iha nia rezidénsia ou andár ruma karik labele haree ita-nia movimentu. Entaun nia tun tenke ser ho téknika halai mais rápidu. Ita-nia forsa konsentradu ona iha terrenu, oinsá atu bá hasai ita-nia VIP ne'ebé mak sira suspeitu sira detein hela iha ita-nia rezidénsia. Tuirmai ita asiste hamutuk. Halo favór imi loke dalan tanba kareta sei liu. Tuir informasaun husi ekipa sniper ne'ebé mak ohin ita koloka, agora daudaun suspeitu movimentu hela rezidénsia ne'ebé mak sira sandra hela ita-nia VIP iha terrenu. Tanba distánsia ita-nia forsa tun ona hosi helikópteru, agora sira ho viaturas direta kedas ba fatin ne'ebé mak ita-nia VIP suspeitu sira detein hela ba. Membru sira atu labele besik iha uma taktikál. Suspeitu sai iha varanda oin halo movimentu, ita-nia ekipa sniper konsege simu nia orientasaun, tanba nia ho armas fogu, sniper ne'ebé mak ohin ita koloka primeiru, resposta kedas ba iha suspeitu ne'ebé mak ho armas fogu, ekipa asaltu direta tama iha rezidénsia laran, oinsá bele evakua ita-nia VIP ne'ebé mak sira detein hela durante oras naruk. Tanba uma blokeiu, ekipa SAT utiliza materiál hodi rabenta odamatan oinsá para bele tama. Atu informa tan katak iha asaltu ne'e mós la'ós ita bá buat gampang de'it, maibé ba ita-nia forsa hetan tiru hosi suspeitu ne'ebé mak konsentradu iha terrenu. Tuirmai ita asiste apoiu malu, oinsá ita-nia membru hetan tiru, transporta sai para bele fó apoiu daudaun ita-nia malu, antes ita koloka ba iha ospitál ne'ebé mak besik. Tuirmai ita haree apoiu malu membru ne'ebé mak hetan tiru hosi suspeitu. Evakua sai mai, nia direta kontinua kurtibu, fó daudaun apoiu primeiru iha terrenu, antes nia ita koloka ba iha ospitál. Ekipa asaltu tama konsege evakua ita-nia VIP hosi situasaun seguru, suspeitu ita konsege kaptura totál. Halo favór, imi komandante sira, imi komandante sira. Konsege kaptura suspeitu, VIP, ita-nia ekipa asaltu husi pelotão anti-terror konsege lori ita-nia VIP sai mai. Tuirmai ita-nia forsa husi Kompañia Operasaun Espesiais no Pelotão Anti-Terror sei fó onra kontinénsia ba ita-nia Sua Exelénsia tuirmai. Ami konvida Sua Exelénsia atu bele simu onra, guarda de onra husi membru COE. Teremu rekursu husi Kompañia Unidade Espesiál. Iha Kompañia Operasaun Espesiál. Mak ne'e de'it aprezentasaun husi Kompañia Operasaun Espesiais. Ba ita hotu nia atensaun, la haluha ami hato'o obrigadu ba. Senáriu tuir ikus. Hafoin situasaun ida-ne'e, informasaun ida mai husi seksaun servisu informasaun. katak grupu sira-ne'e husik hela pasta ida iha dalan ninin besik hotel Dili Hakmate. No iha probabilidade boot katak iha bomba esplozivu. Ho informasaun ida-ne'e no bazeia ba orden husi Sua Exelénsia Komandante Jerál PNTL, Komandante UEF fó orden ba seksaun EOD hodi halo identifikasaun esplozivu ba iha fatin determinadu. Atu informa mós ba Sua Exelénsia no mós konvidadus tomak katak sei iha esplozaun bomba nian ne'ebé mak sei halo husi ekipa EOD UEF nian. Dala ida tan ami avizu ba Sua Exelénsia, konvidadu tomak katak sei iha esplozaun ne'ebé maka tarutu ho lian maka'as. Ne'e ita haree ita-nia ekipa EOD instala hela fiu atu bele hala'o esplozaun ba iha pasta ne'ebé maka deteta iha probabilidade boot iha bomba esplozivu. Ekipa UEF kumpre hela prosedimentu sira. Antes atu tama ba senáriu atuasaun EOD, permite ha'u atu aprezenta ba Sua Exelénsia no distintus konvidadu sira katak iha mundu ohin loron, mundu gera de eletrónika. Liga ho ameasa enjeñeiru esplozivu improvizadu ka bomba improvizadu ne'ebé mak terrorista sira dezenvolve tuir sira-nia imajinasaun. Mak hanesan bele halo sigarru lulun ida, bele mós halo veíkulu bomba ka karru bomba. Ameasa bomba improvizadu sira-ne'e ita kategoria hanesan: ameasa kategoria A, direta ba ema nia vida no situasaun ida-ne'e atuasaun EOD ho sistema manuál. Ameasa kategoria B, iha instalasoens importantes Estadu nian, atuasaun EOD ho sistema remote ka semi-remote. Iha mós kategoria C, ne'e ameasa ba fatin públiku sira, EOD nia atuasaun ho sistema remote. Atu bele atua ameasa sira-ne'e, presiza ekipamentu sira ne'ebé mak hanesan: ekipamentu espesiál ba protesaun pesoál EOD, ekipamentu espesiál ba identifikasaun enjeñeiru esplozivus, ekipamentu espesiál ba evakuasaun enjeñeiru esplozivus, no ekipamentu espesiál ba inativasaun no destruisaun enjeñeiru esplozivus. Ekipamentu sira-ne'e ami tau ona iha dokumentu ida, depois de termina aprezentasaun ida-ne'e, Exelénsia Komandante Unidade Espesiál interinu sei entrega ba Sua Exelénsia Ministru. Bomba improvizadu ne'ebé mak ami aprezenta iha aprezentasaun ida-ne'e, senáriu ida-ne'e mak hanesan: vazu de ai-funan, ida-ne'e ameasa ba ema pesoál nia vida, no mós tara tais, tara ba entidade sira. Ita Timor-Leste kostuma tara tais. Entaun tais ida-ne'e mós bele halo, ema bele improviza para atu bele oho ema ida. No mós iha kotuk ne'ebá ita halo enjeñeiru esplozivus insendiárius ka bomba, bom Hollywood. Iha parte seluk, iha senáriu ne'e iha ameasa objetu suspeitu ne'ebé mak deskonfia hanesan bomba mak iha pasta ne'e. No wainhira seksaun EOD simu orientasaun husi Komandante UEF liga ba ameasa bomba improvizadu, mak seksaun EOD sei utiliza meius no rekursu ne'ebé iha hodi atua situasaun ameasa tuir prosedimentus operasionál, normas no prosedimentus operasionál mak hanesan: operadór númeru 1 sei uza fatuk EOD atu halo aprosimasaun ba iha objetu suspeitu. Atu informa ba Sua Exelénsia sira, fatuk EOD ne'e doasaun husi seksaun EOD Portugal iha 2011. No agora ita labele utiliza ba iha situasaun operasionál. Fika sistema ligasaun enjeñeirus esplozivus. Ita mós iha rai-xis ne'e doasaun husi GNR, maibé agora nia labele funsiona tanba ne'e iha ona teknolojia foun, ne'ebé nia plikes ne'e labele prodús ona. Iha teknolojia foun ne'e uza sistema wireless. Maibé ita seidauk iha. Maibé ida-ne'e mak importante liu bainhira kuandu ita hetan objetu suspeitu ruma, ekipamentu sira-ne'e mak ita bele uza para atu bele halo identifikasaun ba iha objetu bomba ida. Wainhira kuandu operadór númeru 1 halo tiha identifikasaun ba objetu suspeitu ne'e katak enjeñeiru esplozivu, mak nia sei utiliza ekipamentu espesiál hanesan garra manipulatór. Ida-ne'e hanesan ezemplu mana garra manipulatór, maibé garra manipulatór ne'ebé loloos ne'e ita seidauk iha. Atu bele evakua objetu enjeñeiru esplozivu ne'e ho distánsia para labele afeta ba pesoál nia vida. Agora daudaun ita haree operadór númeru 1 sei uza garra manipulatór atu muda objetu suspeitu ne'ebé deskonfia enjeñeiru esplozivu ne'e atu ba iha fatin seguru hodi halo destruisaun. Depois de koloka objetu enjeñeiru esplozivu iha fatin seguru, operadór númeru 1 sei uza téknika GAM, garrafa água minerál, uza bee para atu tiru ka dispersa objetu ne'ebé deskonfia enjeñeiru esplozivu. Situasaun ida-ne'e risku tebetebes ba operadór númeru 1, wainhira kuandu ekipamentu sira-ne'e la iha, ou ekipamentu sira-ne'e ladún funsiona, mak bele sei afeta ba operadór númeru 1 ninia vida. Iha asaun inativasaun, ita hatene katak ita ema ida só atende bomba ida. One man, one bomb. Tanba wainhira kuandu iha asidente ruma, ema ida de'it mak bele mate, restu labele mate. Atu informa mós ba Sua Exelénsia sira katak fatuk ne'ebé utiliza, kondisaun la di'ak, tanba la iha ninia arrefecimento corporal ka cooling system, no mós iha rádiu komunikasaun, para atu bele hetan komunikasaun husi komandante seksaun, atu bele orienta operadór númeru 1 para halo ninia atuasaun. Avizu mós ba maluk sira, i sei iha tarutu, ne'ebé husu labele hakodak. Ini mai dani ha'u tau da sama dia. Ui, ini yang saya dah main. Ini hemu saida mane. Ini hemu ne. Rona ha'u sura to'o três, depois se hakilar fogu, fogu, komesa. Oke. Mai ita asiste hamutuk atuasaun ne'ebé ekipa IOD halo destruisaun ba enjeñu esplozivus. Três, dois, um. Obrigadu barak ba Exelénsia sira, na'in-ulun sira-nia atensaun. Ida-ne'e de'it mak kapasidade ne'ebé mak ekipa IOD iha. Ami espera katak bele iha ekipamentu ne'ebé sufisiente para ami bele